21 лагьай октябрдиз Агъа СтӀалдал муниципальный райондин кьилин призар патал мини-футболдай тухузвай турнирдин эхиримжи бясер кьиле фена. Райондин организацийринни карханайрин арада кьиле фейи турнирдин финалдиз райондин администрациядинни Мевер заводдин командаяр акъатна. Къизгъин акъажунрин нетижада кьвед ва сад гьисабдалди райондин администрациядин къуллугъчийрин команда гъалиб хьана. Турнирдин къугъунрин пуд лагьай чка Муг гипермаркетдин футболистри къазанмишна. Кьве гьафтеда кьиле фейи къугъунрин гъалибчияр къейд авунин мярекатда муниципальный райондин регьбер кьиле авай райондин администрациядин къуллугъчийрин са дестеди иштиракна. Ease your body. Турнирдин иштиракчияр, болельщикар, къенал тан чна и къизгъин гьалара кьиле фенвай финалдиз иштирак чун килигна. Дугъриданни, и 20 лагьай числодилай къенин йикъалди саки 12 йикъуз и гуьрчег мини-футбольный поледал райондин турнир кьиле феназва на кубок главы администрации муниципального района Сулейман-Стальский район Нариман Шамсудиновича. Чаз аквазва чи районда ихьтин гьалара кьиле физватӀа чи спортивный мероприятияр, чаз спортивный состязанияр кьиле тухудай ихьтин тешкилатар арадиз къвезватӀа. Има мад сеферда акьалтзавай несил паталди, чи сагъламвал паталди тешкилнавай кӀвалахар я. ГьакӀ вахтунда заз сифте чи мероприятие башламишдалди вилик гаф гуз кӀанзава чи ансамблдиз Дома детского творчества «Приветственная лезгинка». Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. юлдашар, азиз дустар! Дугъриданни, къе главадин тӀварцӀихъ турнир ятӀани, гьакъикъатда ам куь турнир я. Им ушартӀуналди лагьанвайди я, гьадан тӀварцӀихъ янавай турнир. Зун лап шад я квехъ галаз къе шад гьалара и кӀвалах къейд авун. Гьелбетда, спорт, акъажунар чи жегьилриз гьамиша кӀани ихьтин мярекат язва. Чаз аквазва эхиримжи вахтара районда спортдин рекьяй дегишвилер жезвайди. Дегишвилер мус жезвайди? Хъсан тренерар хьайила, спортдал алахъиз кӀанзавай жегьилар хьайила, жаванар хьайила, гьабуруз фикир гузвай муаллимар хьайила, тербия гузвай диде-бубаяр хьайила, чаз аквазва, гьакъикъатда дегишвилер жезва. И дегишвилер вири рекьера жезва, иллаки заз футболдин рекьяй са тӀимил кьван рахаз кӀанзава. Эхиримжи йисара са шумуд мини-футбольный полеяр эцигнава. Исятдани кьве футбольный поле эцигун патал машгъул я чун ва мергьеметлу инсанарни. И футбольный полени мергьеметлу инсанри эцигнавайди я, инал Чингиз, чи бала, гьадан мукьва-кьилийри, хизанри эцигнавайди я. Аферин, баркалла, чаз аквазва, гьар няниз инал кӀватӀ жезва инсанар, жегьилар, къугъвазва, чпин сагъламвилин иесивал ийизва, кӀватӀ жезва, гьабуру жегьилризни чешне къалурзава, инал атайла чаз акуна гьикьван аялар аватӀа инал велосипедар гваз. Гьабурукай, гьабур чӀуру рекье жедач, гьабур футболдал машгъул жеда. Белки гьабурукайни гележегда Пеле, Месси, Роналдо хьтин футболистар жен. Чаз гьакӀ хьана кӀанзава. Чаз лугьуз кӀанзава, има жуьреба-жуьре организацияр арада хьанвай турнир язва. Вирибуруз чухсагъул, куь руководителриз чухсагъул, куь ракъурна, азад вахтунда куьне и турнирда иштиракнава. КӀуьд командадикай инал кьуд команда ала гъалибчияр. Квез виридаз заз чи администрациядин патай еке-еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Зун инанмиш тир чи администрациядин командадиз сад лагьай чка кьадайди. Сагърай, баркалла, куьне чи кьилни виниз авунва. Администрацияди неинки хъсан кӀвалахзава лагьай гаф я, гьам спортдал машгъул лагьай гаф я. Кьвед лагьай чкадал алазва Майвер заводдин векилар, чухсагъул. Гьихьтин яд ери авайди ятӀани, куьн ахьтин еривай футбол къалурнава, заз чизва, куь арада ихьтин къизгъин акъажунар хьанва, чухсагъул. МУГ-диз аферин, баркалла, чи МЧС-диз чухсагъул, чаз аквазва МЧС-дин рекьяйни гьихьтин дегишвилер жезватӀа районда. Аллагьди гайитӀа, ноябрдин эхира цӀийи МЧС-дин идара ахъайда КӀварчагъа. Яни ихьтин дегишвилер хьайила, спортдин рекьяйни кӀанзни-кӀанз дегишвилер жезвайди. Дуьз инсанар хьайила, рикӀ гвай инсанар хьайила, ихьтин дегишвилер жезвайди. Заз кӀанзава квез, инал чи иштиракчийриз вирибуруз мубарак ийиз. Квез, заз кӀанзава куь кӀвалера шадвилер хьана. Квез мумкинвал жедайвал, куь сагъламвилиз фикир гудайвал, квехъ яб гудайвал, куь аяларни спортдал рикӀ жедайвал. Чаз гьахьтин гьал хьана кӀанзава, гьахьтин тӀебиат хьана кӀанзава чи районда. Мад сеферда квез мубаракрай, чухсагъул иштиракуна. Гьамиша куь вири гъалибчияр я чи вилик, чухсагъул, аферин. Чухсагъул, чан сагъвал хьуй, Нариман Шамсудинович. Заз къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава инал кӀватӀ хьанвай чи командайриз. Чухсагъул квез, къе атана, иштиракна, къе гъалибвилер къачунвайбуруз мубарак ийида чна исятда, иштирак авунвайбуруз мубарак ийида. Ахпа хьизди, ма квез чизвайди исятда гьихьтин кӀвалахар кьилиз акъатзаватӀа, начагъвилер ятӀа, абур муькуьбур аватӀани, атана хьизди чна чи спортдин рекьяй чна чи къугъунар, акъажунар авуна хьизди, инсанрал, халкьдал агакьарзава. Вучиз лагьайтӀа аялар чна ихьтин рисковать ийиз жезвач акъудна хьизди а полерал, акатда начагъвал жеда, гьакӀ хьайила чна гьабур, гьам патал чна и чӀехибурухъ галаз ихьтин чна турнир тухвайди. ГьакӀ хьайила квез чна, заз первый чухсагъул лугьуз кӀанзавай инсанар ава инал. Поздравительный моментар башламишда чна. Первый. Чаз и турнир гъиле кьуна, чна кьиле тухуз чаз куьмек ганвай чаз ксар авазва, гьабурукай сад язва судья Рахманов Роланд. За добросовестное выполнение своих обязанностей, трудолюбие и преданность своему делу. Награждается судья Гаджиахмедов Абдулазиз Гаджимагомедович за добросовестное выполнение своих обязанностей, трудолюбие и преданность своему делу. Чаз инал, Нариман Шамсудинович, гзаф командаяр кьве игра гъана хьизди, ихьтин кӀвалахар икӀ ам тежез акурла, экъечӀна хъфенвайбур ава, ну, абур уже чпин группайрай акъатнавачир, ну, чаз ина са команда авазва, лап усиленно ихьтин чаз поддерживать ийиз, чпин къугъунралдини ам ийиз, чаз гьам язва команда ОСП по Сулейман-Стальскому, Агульскому, Курахскому и Хивскому району. Чаз гьабуруз са грамота гуз кӀанзава, приставари судебный. Ша буюр. Сагъвал хьуй виридаз, ихьтин гьуьрмет хвена сада-садан арада, гъавурда кьуна хьизди и играяр чна кьилиз акъуда. Но и играяр къугъвадайла хьизди, и играйра чеб къалурнавай ксар авазва. Гьабурукай лучший игрок Казибеков Али. Ша буюр. Команда администрации. Лучший защитник Абдулмеджидов Чингиз. Рамазан Герейханов, лучший молодой игрок турнира. Ша буюр. Команда Мейвен. Лучший бомбардир Расулов Рамазан, Мейвер. Лучший вратарь Селимов Муслим, администрация. Мубаракрай, агалкьунар хьуй. Чаз гила еке мярекатдиз мубараквилер гуда чна. Четвёртое место гуда за. Мубаракрай квез, агалкьунар хьуй. Капитан команды МЧС. Третье место гуда МУГ-дин командадиз чи Гусейн Рабидиновича. Ша буюр. Второе место у нас Мейвер, чи первый заместитель, Сулейман-Стальский райондин главадин первый заместитель Влад Сабидиновича гуда. Гьуьрметлу тир атанвай чи игрокар, командаяр, къе первое место кьунва чи администрацияди. Администрациядихъ чпин кӀвалахзатӀани, чпин спортивный кӀвалахунарни ийизвайди я. Гьакимар, квез чухсагъул, къе атана хьизди первое место квез ам Аллагьди ганвайди я. Гьакимар, квез къенин кубок, грамота, куь конверт, медалар чи чӀехида Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов квез вручатда. Ша буюр, Нариман Шамсудинович. Кьве кас ша, ина гзаф шейэр авайди. Thank you.